Tutelle sinn an der Lescht hei am Land ganz vill an der Diskussioun, a mat Recht. Terribel vill Leit si betraff, eng 4.000 Stéck. An et geet ëm eppes ganz Wesentleches, et geet ëm eng Entmündigung vun engem erwuessene Mënsch. Déi Diskussiounen iwwer d'Tutellen hunn etlech Aspekter un d'Liicht bruecht, déi mer hei analyséiere mussen. Meng Fro un de Justizminister haut geet op e puer Deelaspekter an, deene besonnesch Wichtegkeet zoukënnt. Et geet hei ëm déi professionell Tuteuren, déi déi eng Remuneratioun dorauser zéien, hir Befugnesser, hir Aart a Weis ze schaffen. Iwwer dës Deelaspekter eraus muss ee sech fundamental Fro stellen, Wéi ginn d'Tutelle geschwat? Ginn se ze oft an ze schnell geschwat? A muss eng Entmündegung wierklech ëmmer sinn? Wien gëtt ënner Tutelle gesat? A priori kann all Mënsch dat ufroen, en Noper, en Ehepartner, e Kand, wann e mierkt, datt eng Persoun, oder mengt ze mierken, datt eng Persoun kinnt abuséiert ginn. De Problem ass dee vun de Motiver. Motiver sinn net ëmmer edel. Motiver si ganz oft ganz schrecklech egoistesch. Kanner loossen Elteren ënner Tutelle setzen, fir hir Ierf ze retten. D'Frëndin vum Fils léisst d'Schwéiermamm, d'Ex-Schwéiermamm ënner Tutelle setzen, aus Rache. Alles Fäll, alles Fäll, déi virkomm sinn. Ginn d'Tutellen ze schnell geschwat? Ech äntweren dorobber, ech äntweren dorobber, Jo. D'Tageblatt hat en exzellenten Dossier iwwer Tutellen an huet do de Mike Schaltz vum Service d'accompagnement titulaire interviewt. An dee sot, Es sind sehr häufig Personen betroffen, die eigentlich noch sehr autonom sind. Es kam schon vor, dass ich ein Dossier auf den Tisch hatte und mich gefragt habe, warum diese Person eigentlich unter Vormundschaft gestellt worden ist. Hierzulande, huet e konkluéiert, wird zu schnell eine Tutelle gesprochen. Dat mécht mir perséinlech Angscht, well mir kënnen alleguerte muer betraff sinn. Mir kënnen eng liicht Altersdemenz hunn a schonn gi mer entmündegt. Aner Länner sinn do op en anere Wee gaangen. Däitschland huet d'Entmündegung 92, 1992 schonn ofgeschaaft. D'Schwäiz huet se ofgeschaaft, Éisträich huet se ofgeschaaft. D'Fro ass och erlaabt, ob déi aktuell Praxis iwwerhaapt konform ass zur UN-Behënnerterechtskonventioun. Am däitsche Bundestag war eng gross Anfrage vun den Grénge wou genau déi Fro opgeworf ginn ass. Et geet hei ëm Mënschen, et geet ëm d'fundamental Würd vum Mënsch, nieft reng finanziellen Aspekter. Net ëmsoss hunn ech d'Fro no der Immixtioun vu professionellen Tuteuren an d'Alldagsliewe vun der entmündegter Persoun gestallt. Oft stelle mer jo Froen, well mer d'Äntwerte kennen, well mer Saache wëllen hei ëffentlech duerleeën, diskutéieren an och, firwat net, uprangeren. Ech huelen de Fall vun enger Duechter, déi an Amerika wunnt an hire Papp ënner Tutelle setze léisst, fir hir Ierf ze retten. Dee Mann bezuelt da vun sengem eegene Kont, well en huet genuch, d'Tutrice, d'Affekotin, déi genannt ginn ass, 500 Euro de Mount an e kritt nach 80 Euro Täschegeld. Wann dee Mann bei Iech sëtzt a kräischt a seet, Dat ass mäi lescht Pleséier a mengem Liewen, nach eng gutt Pâtisserie eessen ze goen, an ech ka mer dat net méi leeschten, well ech kréien net genuch Täschegeld, dann ass dat eng onwürdeg, eng onwürdeg Situatioun. En Tuteur kritt Bréiwer vun där betraffener Persoun. Dorënner kënne Saache si wéi Eng Gebuertsdagskäertchen, en e Vakanzmessage vun enger aler Frëndin, d'Heekelzeitung, déi d'Persoun abonnéiert huet. Wann esou Saachen, anstatt datt de protegéierte Mënsch se kritt, an d'Poubelle fléien, well dee professionellen Tuteur déi Fra net besiche wëll goen, eemol d'Woch, soe mer emol, fir dat doten ze iwwerginn, dann ass dat eng onwürdeg Situatioun. Wann eng Fra am beschten Alter mat reellen psychesche Problemer, mee mat enger ganz grousser Ekonomie, jo, déi brauch Schutz, jo, et muss derfir gesuergt ginn, datt déi Fra net kann Nottärsakte maachen, jo, et muss derfir gesuergt ginn, datt déi Fra net kann beklaut ginn. Mee déi Fra ass ganz verméigend an huet ganz vill Suen an si wëll eng Croisière maachen, eng grouss Croisière, eng ganz deier Croisière, déi se sech lacker ka leeschten. Muss déi sech vum Tuteur verbidde loossen, déi Croisière däerfen ze maachen? Dat ass fir mech eng onwürdeg Situatioun. Nieft mengen Deelaspektsfroen iwwer déi sougenannte professionell Tuteuren an hir Remuneratioun muss also d'fundamental Fro och gestallt ginn, Ass d'Entmündigung wierkelech néideg? Wéi steet et mat Rekursméiglechkeeten? Wéi steet et mat enger Humaniséierung vun deem ganzen Traitement? Muss den Tuteur och en Diktator sinn, mam Matsproocherecht vun der betraffener Persoun, egal wéi wäit hir Demenz eventuell schonn. fortgeschratt ass. A virun allem, an dat war meng lescht Fro un de Minister, Kann ech selwer mäin Tuteur designéieren, zu gesonde Liefzäiten, genau esou wéi ech eng Patienteverfügung ka maachen, fir ze evitéieren, datt ech selwer, wann ech eng Kéier an de Fall kommen, an déi Situatioun, an déi entwürdegend Situatioun gerode fir esou onwürdeg Traitementer mussen ze erliewen?